Begiken, jenari aloilah penungkunen si kusehken man bandu si mbuka kunci rumah enda. Si pertama, tek nge kam man Dibata si sada, Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras man Kesah Si Badia? Peduaken, tek nge kam bagi si tersurat i bas Pustaka Si Badia, maka doni enda ras kerina isina, termasuk rumah enda pe, Jahwe kap empuna? Si peteluken, erpadan kam man Dibata, maka ipakeken kam rumah enda nehken si ngena atena? Adi tuhu bage atendu, nindulah, "Tuhu bage ateku." Alu kekelengen ras perkuah ate Dibata, rumah enda ibereken man bandu guna iingani ras ipakeken kam, gelah ergegehna kam nehken si ngena atena. I bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras Kesah Si Badia. Amin. E maka paksa Penampat man bandu rehna i bas Jahwe nari, si nepa langit ras doni, si ngkawali perberkat ras permulihndu, genduari nari seh rasa lalap. Amin. Nina Jesus, "Sendah ketuahen rumah enda." Rende kita kitab ende-endenta, Rehlah Min, O Tuhan. Sope denga kita ngaloken Kata Dibata, i bas kita enggo mengketi rumah si mbaru enda, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Malem kal ate kami, kenca kami enggo mengketi rumah si mbaru enda, o Bapa, si ipercayakenndu nandangi keluarga Sembiring mergana enda. I bas kami mengketi rumah si mbaru enda, ipetenem kami pusuh peraten kami, sura-sura kami ngaloken katandu. Sura-sura kami ngaloken Kata Dibata, sebab ieteh kami katandu e kap jadi palas i bas kami ndalani kegeluhen. Kata Dibata e jadi palas i bas kami ngaloken pasu-pasundu. Maka arah pasu-pasu Tuhan si iberekenndu, ertambah-tambah kiniteken ras kemalemen ate kami. Arah pasu-pasu Tuhan si ialoken kami, la kami celus, sabap Dibata si masu-masu, si ngarak-ngarak ras si ngajarisa. E maka paksa si kentisik enda, mindo kami perkuah atendu, berekenndu pedahndu, berekenndu katandu man kami kerina, gelah katandu e jadi pergegeh man kami. Kemahenndu si utusndu, si pakekenndu bas paksa si kentisik enda. Kam si masu-masu, Kam si menyempurnaken persikapenna, Kam si mengurapi ras Kam si ngerana arah ia. Ngerana dage Kam, Tuhan, sabap kami enggo sikap megikenca. Amin. Matius 7 ayat 24 seh 27, bagenda katana. Ise si megi katangku, kuulihi, ise si megi katangku enda dingen ngikutkenca, Ia bali ras kalak pentar si majekken rumahna i babo batu. Rumah e labo runtuh, amin gia reh banjir ras angin si meter nderpasa, sabap rumah e ipajekken i babo batu. Ise si megi katangku enda, tapi la ikutkenna, ia bali ras kalak lenge si majekken rumahna i babo kersik. Asum reh banjir ras angin meter, minter runtuh dingen sontar rumah e. Terjeng jenda. Syalom man banta kerina. Mejuah-juah. Selamat pagi. Iya. Bujur ninta man Tuhan i bas keleng atena, enggo pepulungna kita bekas penenahken kekelengenta enda, enggo sidah pasu-pasu Tuhan luar biasa, me bage ia. Bagaimana penyertaan Tuhan, mulai kin rumah enda ibangun, pertengahen, seh dung, seh banci sibengketi. Ya, sidah pasu-pasu Tuhan arah rumah enda enggo banci dung. Kekelengen ni Tuhan, belakangen enda siidah bas televisi, termasuk pe bas media sosial, arah TikTok, Facebook, ya. Cukup prihatin kita dengan situasi alam. Engkai maka bage? Melala berita banjir, banjir di Bekasi, Parapat pe banjir, tanah longsor sekitar Sibolangit, ya. Melala rumah rontas, hanyut, ya. Janah melala e si latih rukur, ceda ate, bage me ia. Jadi, kepaguhen rumah, ketahanan rumah ini sangat dipengaruhi ku bas kualitas rumah. Lit nge rumah runtuh, lit ka nge rumah tetap paguh. Lit nge rumah sontar, lit ka nge rumah kena banjir, la sontar, bage me ia. Ketahanan rumah ini sangat dipengaruhi oleh pondasi. E maka adina Matius 7 nina ndai, gambaren dua kalak si majekken rumah. Sada e i babo pasir, sada e i babo batu. Ya, sada e i babo pasir, sada e i babo batu. E maka igambarken maka dua kalak enda ndai adalah perumpamaan kalak si megi kata Dibata dingen si ngikutkensa, kalak si megi kata Dibata tapi la ngikutkensa. Jadi ternyata orang yang ke gereja, mejingkat ku gereja, la serta-merta paguh. Ya, la serta-merta paguh. Termasuk kalak si mengketi rumah i bas gelar Tuhan, labo kepeken jaminen rumah e damai, adi bas rumah e la lit kata Dibata, bage me ia. Jadi kalak si ku gereja, rajin ia kebaktin, megiken kata Dibata saja, ini seperti gambaran membangun rumah di atas pasir. Tapi justru orang yang mendengarkan firman Tuhan, ini adalah gambaran orang yang melakukan firman itu. Jadi, megi kata Dibata ras ngikutkenca. Adi kalak si megi kata Dibata ras ngikutkenca, dia akan menjadi pribadi yang kuat. Lit pe tantangen, la bene ukur. Bage me ia. Jadi, enda menjadi persinget man banta i bas erpagi-pagi wari enda. Kira-kira jabuta si apai, bage me kari bas kebaktin enda. Kira-kira jabunta si apai? Adi sinen dua kalak si majekken rumah, sada babo pasir, sada babo batu, si pertama kal, tentu, ya, pondasi di atas batu itu lebih mahal, pondasi di atas kersik itu lebih murah. Tenaga yang diperlukan membangun fondasi di atas batu itu lebih mahal, fondasi untuk membangun rumah di atas pasir itu lebih murah. Tapi situhuna, adi mulai dari atas tanah ku datas enda seri. Cuba sibayangken ya, tampilenna e radu mejile. La teridah, pondasi itu sesuatu yang tidak nampak. Batu i teruh ras pasir i teruh, taneh nari ku datas itu tidak kelihatan. Ya. Biayana pe seri. Ya, adi mulai datas taneh ku datas. Ya. Biayana pe seri. Labo idah pondasi batu atau pondasi pasir. Jadi dua rumah ndai, sada pondasi pasir, sada pondasi batu. La ise pe metehsa. Kalau sekedar kita lewat, tampilannya bagus, luar biasa, la kurang sada kai pe. Kapan itu terlihat berbeda? Ketika reh udan, ketika reh banjir, ketika reh angin. Rumah yang di atas pondasi pasir, rumah yang di atas pondasi batu, sebenarnya tidak nampak perbedaannya secara kasat mata, kecuali ketika ngalaken tantangen angin, udan, meder. Bedana adi reh banjir, ya, angin meter, si datas batu pondasinya itu kuat, paguh melawan tantangen, si datas pasir pondasina, e runtuh dingen sontar pe. E maka, dah kam melala nge jelma enda erjabu. Semua orang erjabu. La banci siidah bedana, kerina nge kalak senyum adina paksa kerja adat, ma bage ia. Kerina kalak paksa senyum, ma bage ia. Apalagi landek pengantin, si manis-manis kerina. "Aku saja si cari makan, de Iting," nina. E maka ada gelah ras kam. Begitu indahnya. Kapan mulai nampak keluarga yang mendengarkan firman Tuhan, makeken kata Dibata bas geluhna, ras lang? Ketika lit tantangen, adi reh sakit pinakit, adi reh keterpurukan ekonomi, teridah me je jabu si la makeken kata Dibata. Ia, adi bagenda nari enggo meah mulih, taruhkenna ku rumah kalimbubuna, bage me ia. Ia, adi bagenda nari lo tertahan e, bage me ia. La lit anak-anak banci jadi perubaten, lit anak-anak bas ngaturkensa pe banci jadi perubaten, soal sekolahna pe banci jadi perubaten. Ya. Jadi bage me, jabu si megi kata Dibata, dia akan menjadi pribadi yang kuat. Ya, termasuk pe, ya, termasuk pe i bas majekken rumah enda, mbangun rumah, kerina nge jelma mungkin, ya, mbangun rumah baik, tapi tidak semuanya ada damai di dalamnya, ma bage ia. Kalak si megi kata Dibata, jabu si megi kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna, jabu e dame bicara reh pe tantangen. Jadi rumah enda enggo cukup paguh, ngasup ngalaken angin, udan, meder, ras segala macam. Ya, tantangan dari luar rumah ini sudah sangat kokoh. Si la kari ngasup ngalakensa uga tantangan dari dalam. Jadi adina kalak Inggris, ia menggambarkan rumah itu dua. Rumah enda, sada sisi dia menerjemahkan home, sada sisi dia menerjemahkan house. Adina anak-anak tenda tehna nge, kai erti rumah bahasa Inggrisnya house dan home. Kai enda ngatakensa? House itu adalah bangunannya. Duit si melala banci terbangun house yang megah. House itu adalah persatuan antara pasir, kersik, dan interior semuanya. Bage me ia. Semakin banyak uang, semakin mampu kita membangun rumah yang megah. Tapi suasana home e la terbangun alu duit. La terbangun alu sen, bage me ia. Jadi, house ndai banci e ibangun alu gegeh, alu kiniliten, tapi home itu tidak bisa dibangun dengan uang. Enda house-na enggo dung, pembangunan rumah ini sudah selesai, tapi pembangunan home itu tidak pernah selesai. Bage ia. Jadi, enda ngatakensa maka enggo dung rumah enda ibangun, si bengketi malem ateta. Tapi keluarga bapa ras nande bage pe anak-anak tidak pernah berhenti membangun suasana home. E la pernah ngadi membangunsa. Ya, jadi uga e membangun home, situasi yang baik, yang damai, kata Dibata ngatakensa. Megi kata Dibata dingen makekensa i bas kegeluhen. Jadi, bage me arah jabu enda, uga maka i bas jabu enda bapa nande ngaloken, makeken kata Dibata, rikut pe ras anak-anak, sehingga setiap pribadi si ngiani rumah enda jadi pribadi yang kuat. Lit pe tantangen i bas ndalani kegeluhen, la enda gebah, ya. Jabu si mementingkan fondasi hidup. Kai pondasi maksudna i bas teks enda? Uga adi i bas jabu lit doa, lit nyanyian. Uga adi i bas jabu lit pengajaren kata Dibata, lit musyawarah. Uga adi i bas jabu lit sharing, lit makan bersama. Ya, masing-masing sada ras si debanna mengetahui perkembangan yang lain. Zaman genduari enda, melala kal kalak tading sada rumah, tapi tidak hidup bersama. Bapa ras nande tinggal satu rumah, tapi tidak hidup bersama. Ya, kai enda maksudna? La meteh situasi perukuren hati, la nandai alu mbages. Sekedar man ras ngenca bage ia, sekedar tinggal dalam satu rumah, tetapi tidak hidup bersama. Jadi, melala kalak si berumah tangga sekitar tinggal bersama, tapi tidak hidup bersama. E maka arah teks enda, ya, si mbangun rumah, ya, adina rumah enda enggo cukup mejile, megah, mewah, lanai lit kai pe kurang, enggo dung bangunsa. Tapi si langa dung ketika bapa ras nande si tep-tep wari membangun kebersamaan. E maka Matius 7 enda ngingetken uga prioritas geluhta. Ya, adina si ukuri dirinta pribadi lepas pribadi, kita kira-kira keluarga kita siapai? Adi lit tantangen i bas jabu, mis kita gebah, mis bene ukur. Adi lit tantangen i bas jabu, ntah ersadana arihta. Adi lit tantangen i bas jabu, bapa ras nande mis rubat, ntah adi lit tantangen i bas jabu, bapa ras nande semakin kuat. Ya, jadi alu bage maka jadilah i bas jabu enda nggeluh kata Dibata. Ya, jadilah i bas jabu enda nggeluh kata Dibata. Ya, em membangun rumah setiap hari. Lit nyanyian. Jadi peristirahaten, adi mulih kam ku jenda, me bage ia. Janah adi kalak Karo ngatakensa, rumah arah darat ban kuncina. Labo perlu ban arah darat kuncina, sebab lit kari maling, me bage ia. Saja rumah enda ertina menjadi home bagi semua. Sangkep nggeluh pe terberkati, malem atena lit rumah enda. Anak-anak pe malem atena. Gereja pe malem atena, jiran tetangga pe malem atena. E me kita menjadi berkat. Jadi, kalak si ngaloken pasu-pasu, dia juga menjadi berkat bagi sesamanya. Ya, kalak si ngaloken pasu-pasu. Jadi, jabu si ngasup mensyukuri, ya, uga ngataken bujur, kai pe si terjadi, la bene ukur erdandanken nggeluh kata Dibata i bas kegeluhen, termasuk pe seisi jabu. Ya, sebab megati bas kegeluhen enda, dah kam, banci nge keriahen pe erbansa ndauh kita ras Tuhan, banci nge keguluten pe erbansa kita ndauh ras Tuhan. Lit kalak bagenda. Adi kerina si jadi bas kegeluhen e bagi ukurna, ngasup ia ngatakensa, "Puji Tuhan, Allah itu hebat, luar biasa," nina. Tapi adina la situasi la bagi ukurna, e lanai puji Tuhan, e pudi Tuhan. Uga kin erban lako binaga bage, adi harus kin lako pake pengelaris, silahkan. Uga erbahansa lit anak-anak sekolah enda seh ku bas sekolahna, adi terpaksa kin sogok, sogok. Me bage ia. E lanai puji Tuhan, enggo pudi Tuhan. Lit nge kalak justru dalam situasi keguluten maka ia ndeher ras Tuhan. Uga e, adina lit sakit pinakit, keterpuruken ekonomi, anak-anak pe la bagi ukur, e maka mejingkat ia ku gereja, mejingkat ia PJJ, mejingkat ia ertoto, erpuasa ia. Tapi adi enggo kerina bagi ukur, sen pe enggo lit. Ma bage, sehat ka, e maka hari Minggu enggo riahna akapna gawah-gawah asa ku gereja. E maka berngi pe enggo riahna akapna, ih, latih kal nderdahin medem saja ya. Ih, latih kal nderdahin, maka ne pedah pe Moria ya, ma bage. Artina ateku ngatakensa, keriahen banci erbansa kita ndeher ras Tuhan, banci ka nge erbansa kita ndauh ras Tuhan. Pasu-pasu Tuhan bisa membuat kita semakin mensyukuri berkat Tuhan, sidah uga Dibata erdahin, tapi lit ka nge jelma erkiteken buena pasu-pasu Tuhan, lupa ka ia man Tuhan. Bage. Lit nge kalak justru bas keguluten nge maka ia mejingkat ertoto, tapi das bas keriahen, e maka enggo ka ia lupa ertoto. E maka nuate ia arah jabu enda mensyukuri segala sesuatu si idah e penampat Tuhan. Penutup bas renungen enda, lit sada cerita, ntah mungkin kari enggo me begindu. Sekali jadi sada jabu, ia tading langa bo majusa kal bagi kutanta enda, merak-rak denga je, rumah belakangna juma, rumah belakangna juma, bage me kutah ndai. Tahun-tahun 80-en turi-turi enda cerita enda. E maka reh kuda mentar ku rumah sada jabu. Kerina kalak kuta ngatakensa, "Ih, sangap naring bapa si anu ah, reh kal kuda mentar, la ia ngasuhisa." E maka kelengi jabu ndai, tapi memang kuda mentar ah ndai kuda liar. Erkiteken kuda liar lepas tambatna, sungkeina kerina juma tetangga, e maka enggo man galaren. Kai kakndu nina kalak, "Ih, sial nari kin pe bapa si anu ah, kai ka kin pe lah maka reh kuda, ah, ma enggo nggalari ia," nina. Ndai kuda ndai ianggap e sebuah kesangapen, dungna lanai e jadi kesangapen, sebab e maba ate mesui. Kedungenna, ilatihna kuda ndai. Enggo terlatih, enggo terajar, enggo banci nampati i bas juma. Kai kakndu nina kalak, "Ih, sangap naring bapa si anu ah, reh sange kuda mentar, enggo ka banci nampati bas jumana," nina. E maka reh anakna, perban enggo me ndai agak terajar nangkihina. Kudikah kuda ndai ban la tandaina, penggel anakna ndai, anakna pe ngenca dilaki. Kai kakndu nina kalak, "Ih, sial naring kin pe bapa si anu ah, reh ka kuda, sange ndai enggo ka nggalari, anak pe sada, penggel ka," nina. E idahna kalak nai ka e jadi sebuah kesangapen. E maka erkiteken paksa si paksa perang, reh nina pemerintah, kerina wajib militer perbapan ras anak perana si enggo nggalang, kecuali cacat. Kai kakndu nina kalak, "Ih, sangap naring bapa si anu ah, untung kal penggel anakna ndai, ma idahna je bicara bagah man arak-araken, ketimbang mate bas peperangen," nina. Lanai pada siterusken cerita enda terdauhen saja ateku ngatakensa. Bage me i bas ndalani kegeluhen enda. Bagaimana kita menikmati berkat Tuhan itu melihat dari kacamata iman? Bicara turah pe si la bagi ukur. La kita gebah, la bene ukurta, la monce kinitekenta. Sabab kita tahu bahwa Tuhan juga bekerja di sana. Kan bage nge kegeluhen enda. Jadi, kalak si megiken kata Dibata, rikutken Matius 7 enda, rumahna e paguh, kinitekenna paguh, termasuk anak-anak. E maka litlah pengajaren kata Dibata. Itu kekurangan kita belakangan ini. Ya, belakangen enda, pengajaren kata Dibata nandangi anak-anakta enda lanai lit. Lanai lit waktu 10 menit pe antara orang tua ras anak-anak ngerana-ngerana. E maka megati adina kami pandita. Nya erlajar ngawan ningen. 25 anak ngawan ndai si erlajar ngawan. La tehna ertoto, ise kapndu si salah? Belakangen enda dah kam viral ka bas TikTok tah idahndu kari. Ertoto antara nande ras bapa, bapa erban pertoton. Bujur Tuhan, enggo ersada arih kami ras permenndu ras kempundu Tuhan, maka aku me erban pertoton. Merawa diberuna. Kai kakndu nina? Adina aku erbapa, me kam erbengkila man Tuhan nina. Bayangkan begitu, kai enda, ertina itulah tipisnya pengajaran. Ya, kiniteken i bas jabu. Anak-anakta enda, jabu enda, jadilah gereja. Ada pengajaran kiniteken i bas jabu enda. Lit pengajaren kiniteken, lit pengajaren nilai-nilai kegeluhen. Ya, lit pengajaren nilai-nilai kegeluhen. Adi kata Dibata kita wariskan untuk anak-anak kita, sukses pe denggo ia, keleng atena kita. Bicara melatih pe denggo akapna muat nakanna, lit denga erga orang tua. Lang melala kak genduari ai, sukses anakna, Adina la biasa-biasa anakna, jadi beban akapna orang tua. Ih, ndigan pe lah nandena ras bapa enda mate gelah sibagiken min taneh ini nama katandu. La te naring siakap. Adina la sikataken kiniteken man bana. E maka adi jore ia, lanai lit waktuna reh man banta. Adi enggo mate pe kita banci ia rubat ras senina ras erturang. Jadi, wariskanlah iman, wariskanlah pengajaran kata Dibata i bas tep-tep jabuta. Itu sebagai pondasi. Labo siidah jabu e ertoto ras lang, labo siidah anak e ada pengajaran firman atau tidak. Ketika belum ada tantangan, radu ku sekolah nge enda kari kerina ia, moge radu tamat. Tapi begitu ada tantangan, teridah apai si nggeluh kata Dibata ras lang. Alu bage maka, ya, jadilah jabu enda jadi gereja kecil, ada pengajaran, ada doa, jadilah jabu enda menjadi berkat, ya, terberkati sangkep nggeluh kalimbubu anak beru sembuyak kerina, terberkati jiran tetangga, me bage ia. Jadi, mungkin labo kari kam stay terus bas jabu enda, Dibata kari si masu-masu, i ja pe kam ringan, baik i Biru atau i Jawa, ya, diberkati, sehat-sehat, mejuah-juah, ras Tuhan tetap nambahken berkatna. Amin, ras kita ertoto. Kita ngendesken persembahen. Ingetlah maka Tuhan Dibatandu nge si mereken gegeh man bandu si erbanca kam bayak. Si enda ibahanNa, sebab seh wari enda Ia tetap setia. Tupung sisehken persembahen pengataken bujurta, rende kita pasu-pasu bas Tuhan nari. Pasu-pasu bas Tuhan nari. Gelah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata sumbul kemalemen ate, elah si ncukupi keperlundu guna ndalanken si sentudu ras peratenNa, janah Dibata la erdahin i bas kam arah Kristus Yesus, gelah kam ngelakoken si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. Kebaktinta enggo dung, mejuah-juah man banta kerina.